Kasi may isang membro ti veterans asosasyon, may isa nga inimbitaran dahil may isa nga officialis dito yung asosasyon ti Ilocos Norte Veterans Association. Iso nga adak dito ti makidanggay dito yung celebration ti Ablan Day in honor of the late Governor Roque Ablan Sr. Kasano ka-importante, sir, nga makipagpasod tayo kadagiti kakastoy nga selebrasyon dagiti panuan iti probinsyang Ilocos Norte? May isa nga pagragsa kami agraman di pamilyak dahil may isa kagiti may isa nga umayagat attendar the yearly celebration of the Ablan Day yearly every August 9 of this celebration. Kasi may isa nga Ilocano naragsakak ta may sakmet nga member, dating member ti veterans, kahit adong nga rigat met, nagpayan mi, akas may isang mangi dadaolo iti pagilian tayo nga Pilipinas. Ag-serservi, babayan ti ayat ken dunggo niya Apo Diyos kadatayo amin. Kit ilikan na tayo ti, manayon pa yung intay pa nagbiag, kit nayat unayin niya Apo Diyos, may isang niya Apo Diyos, simang tartarabay kadatayo ti agnanayon. Ano iti mabalin nga mensahe tayo, sir, kadagiti agtutubo ganati payla ang panaka-celebrar dagiti panuan, sir? Kadili agtutubo, dapat panunutin da kumamit ti masakbayan da kas may isang Pilipino ket di da kumamaliplipatan ti pinagserbi da ti pagilyan tinasyaat unay nga ugali ti tumunggal may sa kadatayo.